Hi, my dear students. I'm Miss Maral, and I'll be your English teacher on my YouTube channel, مدرستنا في البيت, School at Home. And now, let's start. Hi, my dear students. عاملين إيه؟ النهاردة دخلنا في أول lesson في Unit 5. نبدأ بالvocabulary. Female ruler. Verb to rule يعني يحكم، وfemale يعني أنثى. يبقى female ruler هي الملكة الحاكمة. economy يعني اقتصاد. grains يعني حبوب. crafts يعني زي ما بنقول أشغال يدوية، مهن يدوية. يبقى craftsmen هم الحرفيين اللي بيشتغلوا شغلانات بإيديهم. skillful يعني بارع أو ماهر. scribe هو الكاتب. hieroglyphs هي الكتابة الهيروغليفية، كتابة قدماء المصريين، الحروف بتاعتهم كانت الهيروغليفية. paintings يعني لوحات مرسومة. community يعني مجتمع. records يعني سجلات، زي دفاتر وكتب كبيرة بيسجلوا فيها البيانات المهمة. pharaoh هو الفرعون. trader يعني تاجر. verb to trade يعني أتاجر، أبيع واشتري. fisherman هم الصيادين. craftsperson هو الحرفي. jobs in ancient Egypt يعني وظائف في مصر القديمة. people in ancient Egypt worked very hard يعني الناس في مصر القديمة كانوا بيشتغلوا بجد. everyone had a job كل واحد كان عنده وظيفة. they could work as fishermen, bakers, doctors and traders. كانوا بيقدروا ان هم يشتغلوا صيادين، خبازين، دكاترة وكمان تجار. but most people worked as farmers لكن المعظم كانوا بيشتغلوا فلاحين، مزارعين. farmers were very important for ancient Egypt's economy يعني الفلاحين دول كانوا مهمين جدا بالنسبة لاقتصاد مصر القديمة. they worked in fields which were near their homes يعني كانوا بيشتغلوا في الحقول اللي بالقرب من بيوتهم. they planted crops usually grains like wheat, corn and flax كانوا بيزرعوا المحاصيل وعادة الحبوب زي القمح والذرة والكتان. they grew vegetables and fruits too وكمان كانوا بيزرعوا الفواكه والخضروات. ancient Egyptian craftsmen were very good too يعني الحرفيين المصريين القدماء كانوا جيدين جدا. they made beautiful paintings and beautiful gold jewelry and sculptures كانوا بيعملوا لوحات جميلة ومجوهرات من الذهب وكمان تماثيل منحوتة. they used to weave beautiful clothes and make colorful cooking pots وكمان كانوا بيخيطوا ملابس جميلة وبيعملوا أواني للطهي مزخرفة وملونة. the craftspeople were skillful and everybody in the community respected them يعني الحرفيين اللي كانوا بيشتغلوا بإيديهم دول كانوا بارعين جدا، عندهم مهارات حلوة، إن كل الناس في المجتمع كانت بتحترمهم. fewer people worked as scribes احنا قلنا scribe يعني كاتب.
القليل من الناس في مصر القديمة اشتغلوا ككتبة. Scribes knew how to read and write well. يعني الكتاب دول كانوا بيعرفوا ازاي يكتبوا ويقروا بطريقة جيدة. Egyptian writing was not easy to learn. يعني الكتابة المصرية ما كانتش سهلة إن هي حد يتعلمها. Scribes spent many years learning hieroglyphs and this was very expensive. يعني الكتبة دول قضوا سنين كتيرة يتعلموا فيها الكتابة الهيروغليفية، والتعليم ده كان باهظ الثمن، يعني محتاج فلوس كتيرة علشان تقدر تتعلم الهيروغليفية. Ancient Egyptian women worked at home and could work outside too. يعني في المصريين القدماء الستات أو النساء كانوا بيشتغلوا في المنزل، وكمان كانوا يقدروا يشتغلوا بالخارج. Women cooked meals, cleaned the house and took care of their children. الستات كانوا بينسجوا السلال اللي هي السبتة، وكمان بيصنعوا الخبز، وكمان بيعملوا الأحذية اللي هي الصنادل، وكمان كانوا بيقدروا يبيعوهم في السوق. They could even become pharaohs. حتى إنهم استطاعوا إنهم يصبحوا فراعنة. One famous queen in ancient Egypt was Hatshepsut. حتشبسوت كانت ملكة في مصر القديمة من الملكات المشهورين. Everyone in ancient Egypt knew that work was important for life, so the ancient Egyptians were very successful. كل الناس في مصر القديمة كانوا عارفين إن العمل ده مهم جدا للحياة، وعلشان كده المصريين القدماء كانوا ناجحين للغاية. People with this job were very important in ancient Egypt. They could write everything down. They kept records and lists for important things. ده السكرايب الكاتب. كان يعمل بتلك الوظيفة أشخاص هامين جدا في مصر. كانوا بيدونوا كل شيء، يعني كانوا بيكتبوا كل حاجة، وكانوا بيقوموا بحفظ السجلات والوثائق المهمة عندهم. hieroglyphs اللي هي قلنا اللغة الهيروغليفية. A system of writing which consisted of about 500 signs written in rows and columns. People used it in ancient Egypt. يعني الكتابة الهيروغليفية دي نظام كتابة بيتكون حوالي من 500 رمز، وكانوا بيكتبوهم في شكل صفوف وأعمدة، وكانوا في مصر القديمة الناس بتستخدمهم في الكتابة. trader، احنا قلنا trader التاجر. People who did this job traveled up and down the Nile. الناس اللي كانوا بيقوموا بالوظيفة دي يعني كانوا بيتاجروا، كانوا بيسافروا كل أرجاء نهر النيل من فوق ولتحته. They bought and sold things like gold, wood, linen and grains. كانوا بيقوموا بالتجارة، يعني كانوا بيشتروا ويبيعوا حاجات زي الذهب والخشب والكتان والحبوب. craftsman، احنا قلنا يعني الحرفيين اللي بيشتغلوا بإيديهم. If you were good at making things, this was a good job for you. إذا كنت جيد في صناعة الأشياء فالوظيفة دي الشغلانة دي جيدة بالنسبة لك. People with this job made things from clay, wood and gold. الناس اللي كانوا بيشتغلوا في الوظيفة دي كانوا بيصنعوا أشياء من الصلصال اللي هو الفخار والخشب والذهب. طب الدكتور الطبيب. Both men and women could do this job too. يعني سواء الرجالة والسيدات كانوا بيقدروا يقوموا بالوظيفة دي.
You had to go to medical school to have this job. كان عليك إنك تروح مدرسة طبية يعني تدرس فيها الطب علشان تقدر تكون طبيب. You had to look after people who were ill and make medicine. كان عليك في الشغلانة دي إنك تعتني بالمرضى وكمان تصنع الدواء. ويلا بينا دلوقتي نحل مع بعض شوية أسئلة على درسنا. أول exercise read and complete the dialogue with words from the box. مدينا كلمة pharaohs يعني فراعنة، sell يعني يبيع، what ماذا، weave يعني ينسج، why لماذا. A و B بيتكلموا. What could women do in ancient Egypt? B بيقول They could knot baskets and bake bread. They could weave baskets. Could they knot them at the market? Could they sell them at the market? Yes, they could even become pharaohs. Knot does the word scribe mean? What does the word scribe mean? It means someone who knew how to read and write well. الexercise اللي بعده reorder the words to make correct sentences. Number 1. Learn not Egyptian writing was easy too. Egyptian A Egyptian writing. ماله Egyptian writing was not easy to learn. Number 2. Making good craftsmen are at things. Craftsman بعدها بندور على الverb. Craftsmen are good at making things. Number 3. Everything wrote scribes down. Scribes الكتبة الفاعل فين الفعل wrote everything down. Number 4. Job to have which like would you question mark. هنكون مع بعض السؤال بيبدأ which. Which job would you like to have question mark. Number 5. Clay from pots like I making. I like making pots from clay. ندخل على الexercise اللي بعده هو read and match. هنقرأ ونوصل. Number 1. Farmers were very important. Was a famous queen in ancient Egypt. Worked very hard. Takes care of their children. For ancient Egypt's economy. Well, very successful. Farmers were very important. D. For ancient Egypt's economy. زي ما قلنا الفلاحين كانوا مهمين جدا بالنسبة للاقتصاد في مصر القديمة. Number 2. حتشبسوت. احنا قلنا حتشبسوت هي ملكة عند الفراعنة معروفة ومشهورة جدا. يبقى حتشبسوت A was a famous queen in ancient Egypt. Number 3. People in ancient Egypt الناس في مصر القديمة B worked very hard كانوا يعملون بجد. ونمبر 4. The ancient Egyptian women were very successful. E. ندخل على آخر exercise وهو الwriting. هنتكلم عن traders in ancient Egypt التجار في مصر القديمة ومديني شوية كلمات ينفع نستعملها واحنا بنكتب. Lots of goods, linen, traveled up and down, buy والsell. تعالوا أوريكم أنا كتبت إيه. There were lots of jobs in ancient Egypt. Traders played an important role.
There were lots of goods, like gold, linen, and grain. Traders traveled up and down the Nile, buying and selling goods. نقراها مرة كمان. There were lots of jobs in ancient Egypt. Traders played an important role. There were lots of goods, like gold, linen, and grain. Traders traveled up and down the Nile, buying and selling goods.